Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, di partungkolan ni anak dohot boru ni hurianta, si Henry Purba dohot Mayarni Marianta boru Manik. Dienet ma sian Poda ni Raja Salomo manang Amsal, bindu 2 ayat 4 dohot ayat 5. Songon on ma hatana. Molo dijalahi ho angka i songon perak, jala disulingkit ho songon arta angka na buni, jadi antusanmu ma biar mida Jahowa, jala jumpang ho parbinotoan ni Debata. Di bahasa Indonesiana didok, jikalau engkau mencarinya seperti mencari perak, dan mengejarnya seperti mengejar harta terpendam, maka engkau akan memperoleh pengertian tentang takut akan Tuhan dan mendapat pengenalan akan Allah. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Damang dainang, ise jolma na so olo dapotan tua? Manang molo didok dapotan tua, di bahasa Indonesiana sipata gabe asing pangantusion ni jolma. Aha do tua, ninna. Aha do hatuaon? Aha do hatuaon, ninna. Molo halak Batak mandok, adong do tolu na ringkot di bagasan parngoluon. I ma na mamora, na gabe, jala na sangap. Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Alai godang do halak hita na sala mangantusi on. Didok hamoraon i, i ma arta. Jala hasangapon i didok ma i pangkat. Jala hagabeon i didok anak. Damang dainang, molo disungkun aha do na gabe? Molo hata Batakna sandiri mandok gabe na niula. Aha do hamoraon? Halak Batak mandok, anakhonki do hamoraon di ahu. Aha do hasangapon? Hasangapon i ma na mangolu di bagasan hadengganon atau maaf. Makana ganup nasa na porsea ingkon luluanna do tua. Ingkon luluanna i songon perak. Boasa didok ingkon songon perak? Negaranta on pe mandok, do mangatur negara on. Halak Batak pe mandok songon i. Seolah-olah semua bisa dibeli, bisa dibayar dengan uang. Hape ise na boi manggarap arga ni diri ni jolma? Ndang adong. Ise na boi mangasta hita? Ndang adong. Alani aha? Sude do hita mangalului tua. Ndang lomo rohanta gabe na hona pinsang. Alai sipata maralo tu pambahenan dohot pangkirimon. Olo ma pangkirimonta mandok naeng dapotan tua ahu. Alai pambahenanta mandok ndang gabe tua na ro, gabe lea. Alani aha? Ndang dilumba ibana hatuaon i songon perak, jala ndang disulingkit ibana songon arta na buni. Molo arta na buni, harta karun, na taboto adong arta disi. Dibaen alat detektorna, contohna songon angka di laut, dibaen alat detektorna adong arta i do. Ingkon berusaha do manyalahon. Ingkon berusaha do nasida mandapothon. Ala teropong ni aek pe terbatas do. Jala songon i do hita nian, molo nga tahirim hatuaon manang kebahagiaan, berarti ingkon do berusaha hita. Damang dainang, kunci sukacita. Ya, kunci sukacita memiliki impian untuk sukacita itu. Hinsu ni hatuaon i adong do panghirimon asa martua. Tuhan Jesus sandiri didok, martua ma, martua ma, martua ma, martua ma jamita ni ngolu. Berbahagialah, berbahagialah, berbahagialah. Ndang adong kebahagiaan i paksaan. Ndang terpaksa bahagia, adong do bahagia na terpaksa. Songon contohna ma, songon hundul hamu di kursi on, molo kursi on bagak do hita. Alai molo kursi gareja na parjolo, molo di Tamping bagak-bagak sude kursi di gareja. Hundul ma. Masuk ma ibadah Jumat Agung. So masuk hita nga tangis amanta on. Nga tangis sendiri. Sendiri pola ni aha? Mulak ma marminggu kan, disuruh na mamparhita on ma. Na hona do rohamuna di lobi sadari on, ndang apala i, na tarhapit do. Artina, songon na dipengaruhi do ibana di situasi i, alai ndang i mambaen. Tangis halak, tangis ibana. Tangis ni halak tu haporseaonna do. Tangis ni ibana na hona hapit. Ai, na marsalaon ra mulak mambaen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Husi ni manang hinsu ni hatuaon i muse, ingkon adong patar parjolo tapatuduhon hatuaon. Jadi molo nangkaning ibana marpanghirimon, nuaeng muse berusaha papatarhon hatuaon. Papatarhon lapatanna, pasomal-somalhon diri di na laho patupahon hatuaon i manang papatarhon hatuaon i. Makana didok, kebiasaan kita menjadi adat kita. Angka na denggan molo dipasomal gabe hasomalan. Berarti gabe somal ma hita di na denggan. Alai molo angka na denggan ndang tapasomal, ujungna somal ma hita ndang denggan. Na pinangidona, tapasomal mangulahon hatuaon i, asa somal hita di hatuaon i, jala mian di hatuaon i. Jadi songon i di calon pengantin na dua pe. Dung tarpasu-pasu do hamu annon ro tu partangiangan. Manang selesai martimpul on. Artina ulaon ni na martua do i ulaon ni huria. Ala sian dia do hatuaon? Biar ni Jahowa do mula ni hatuaon. I do parjolo. I do parjolo. Godang do halak manghirim di na laho dapotan hatuaon alai ndang mabiar mida Jahowa. Ndang martua i. Ndang marlas ni roha i. Jala tung mansai bangkol do parngoluonna. Na mangihut muse, ingkon adong pangaradeon taringot tu na laho mangadopi kegagalan. Godang do halak ala faktor ni ekonomi gabe maol di na laho mangkahangoluhon hatuaon. Ala ni faktor ni politik maol mangulahon hatuaon. Molo politik halal segala cara, ninna, gabe maol mangulahon hatuaon. Molo alani faktor ni parngoluon dohot pingkiran nang roha, i do na porlu sipaubaon. Jadi molo di hita, molo taparrohahon, molo adong halak na sala, molo adong halak na sala, aha do sipaubaon disi? Hita do na gabe muba alani halak na sala? Adong do halak songon i, gabe dohot ibana sala. Halak do na sala, ro hita gabe mardosa, mamereng na sala. Godang do halak songon i. Mungkin di angka huria na, manang angka di angka punguan, manang angka di organisasi. Ala dibereng ibana masa disi songon partontangan, berbeda pendapat. Aduh, didok sahalakhon, ah, marhua ro tusi, gabe mardosa i do ahu, ninna. Ro ibana, ibana mardosa. Halak na marbada, ibana mardosa. Halak na gotto, ibana mardosa. Adong sisongon i, adong godang. Godang sisongon i. On parsiajaran, jolma na martua ndang songon i. Alai ro ibana tusi pasahathon mamboan hatuaon. Tetap dia datang. Jadi molo adong punguan manang dia di punguanta, punguan marga, manang punguan parsautaon, manang punguan aha, ingkon tusi do hita ro mamboan hatuaon i, ndang na gabe alani persoalan disi hita punduk sian i. I ma pengertian na sala. Halak repot, hita pe gabe hancur. Hita do na rugi disi. Alani i, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, ingkon mangarade do hita marnida angka na masa na so martua. Ingkon mangarade. Jadi ingkon adong perencanaan. Molo ukuranna, tidak ada pekerjaan yang berhasil tanpa perencanaan. 99% pekerjaan itu akan berhasil ketika ada perencanaan. Tetapi 0,1% bisa menggagalkan 99% perencanaan. Makana ingkon mangarade do, molo tung pe godang na dao sian hatuaon, molo tung pe asing na gabe na dapot, alai na pasti tongtong mameop pangkirimon di hatuaon, tongtong ibana pangaradehon diri, pasomalsomalhon diri di hatuaon. Ndang boi mago. Na mangihut, amang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Mangulahon i di saluhutna ganup na saulaon i, ingkon adong do pos ni roha. Marpangkirimon molo so pos do rohana tu aha i? Tuhan, lehononmu ma tu ahu songon na nidok ni pasupasu. Sai martangiang, baru naeng pasahaton ni Tuhan, daong. Itu kan? Wah, begitu. Ujungna, i ma na nidokna marpangkirimon, alai ndang marpos ni roha. Adong do halak mangula ulaon di suan imana tomak. Adong ma jo tomak, manang sawit ma jo dison. Ate. Molo dison jarang do ra tomak, ate. Juru mungkin adong. Manang jahe. Di suan ibana ma suan-suanan na on. Boha do naeng tubuan on. Jadi halak na so marpos ni roha, pangkol mula ulaon. Manang boi gabe sundat mula ulaon. Marpangkirimon ingkon adong pos ni roha, jala ingkon pos situtu rohana. Tomak husuan, tomak ma na tubu. Gadong husuan, gadong ma na tubu. Ingkon adong. Pangkirimonna gadong i ma jala pos rohana ingkon tubu. Dipasahat ma tu Tuhan di bagasan pos ni roha. Jadi nang ma songon i hita di ganup nasa ulaonta, manang aha pe ulaonta. Ingkon adong do pos ni roha. Damang dainang, tarlumobi di di calon pengantin na dua, si Purba dohot si Boru Manik. Pos do roham? Pos do roham? Aha do panghilonganmu? Nga i hata hamu piga do dakdanak, ya? Ate. Alana halak Batak songon i godang faktorna. Dilatarbelakangi, mangoli ma ho anaha. Asa damba pahompungku, inna ma natuatua ate. Dah. Molo songon i, lapa do na mangoli, dah, ho. Pamatangmu do disi. Ate. Molo roha, roha ni lapa do na berlebihan. Ate. Nah, artina, unang sampe songon i. Anang bapa do manjalo parumaenna. Alai bereng songon na uli boru Manik, do? Do? I do? Ho do? I do. Jadi, boha do ingkon cara martandang? Boha do martandang di bagasan pangkirimon jala marpos ni roha? Boha do martandang? Pos do rohangku jala on do cintaku, ninna. Manang aha pe taho didok ho, gabe taho martumpul, ninna. Ate. Molo hatam bagus nunga i. Molo hatangku, hatangku ma i, ninna ate. Marga Purba do kan? Purba Simanora. Ayo. Sarupa hita. Berarti aha ma rencanamuna? On nuaeng masuk hita tu partumpolon, partumpolon manopot di pamasumasuon, alai ndang holan sae disi. Hari ini menentukan 1000 hari ke depan. Sadari on manontuhon di bagasan perencanaanmuna, marpos ni roha, marpangkirimon do hamu, jala memang dilului hamu do songon perak datuaon i. Ia do dipingkiri ho roham, ingkon gabe keluarga Kristen na luar biasa ma hami. Boha do keluarga Kristen na luar biasa di hakristenon, di haporseaon? Unang jo hudok, tu sintua ma ho, ndang pola. Alai, ingkon botoonmu do boha do keluarga Kristen na betul-betul Kristen. Ala Kristen do aha? Ala Kristen do. Ala Kristen do keluarga na laho sipungkaonmuna. Bagaimana keluarga Kristen yang sungguh-sungguh Kristen? Harus mengejar kebahagiaan. Kebahagiaan itu bukan diperoleh dengan faktor keberuntungan. Kebahagiaan itu bukan datang sendiri, jatuh dari langit. Itu sama dengan si pungut merindukan bulan. Tapi kita adalah manusia yang memiliki budi pekerti, yang memiliki wawasan, yang memiliki pemikiran, yang memiliki tenaga, yang memiliki iman, apalagi. Jadi harus sungguh-sungguh dipersiapkan. Wah, dia ini dia, Bu. Kalau soalnya apa dia na turun, apa? Hah? Dah, lagi kita tahu, mah. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Adong sahalak pande bisuk, goarna Jack Canfield. Didok ibana, yang mempengaruhi Anda bukan yang Anda dengar, melainkan yang Anda katakan kepada diri Anda. Yang mempengaruhi Anda bukanlah apa yang Anda dengar, tetapi apa yang Anda katakan kepada diri Anda. Godang boi tabege, godang boi taida. Ate. Alai aha na tadok tu rohanta, i do na berpengaruh. Apa yang kita katakan kepada diri kita, itu yang memiliki pengaruh. Berarti dipangido tu hita, asa martua, asa dapotan tua, tongtong di bagasan pangkirimon, tongtong di bagasan pos ni roha, dok ma tu roham. Angka na uli dohot na denggan i, angka parbue ni hatuaon i, angka saluhutna pasupasu i, angka saluhutna na laho gabe bohamu, na margogoi pingkiranmu. na margogoi pamatangmu, na margogoi saluhutna na saparngoluonmi. I ma dok tu roha. Di dia dapot i? Hata ni Debata do gogo di api. Angka hata ni Debata, poda ni Debata, dohot saluhutna Tondi ni Debata, i do na margogoi hita. Antong, di na laho manopot, manjangkon pamasumasuon pardongansaripeonmuna, Debata ma na mardongan i. Jadi keluarga na luar biasa ma hamu. Keluarga na hot, annon, tanggal 30. Jala keluarga na tongtong hamu di bagasan hasadaon. Mamboan las ni roha tu keluarga Purba. Songon i inang boru Manik. Ingkon boi do bahenonmu las keluarga Purba. Las roha. Songon i si Purba, ingkon boi las roha ni keluarga Manik. Jala ingkon botul-botul do hamu patuduhon anak do hami boru. Jala ingkon botul do patuduhonmuna anak dohot boru ni na porsea do hami. Antong, di saluhutna nasa udut ni ulaon tu joloan on, tapasahat ma tu Debata. Selamat dipasahat huria tu hamu di parjongkolonmuna, sai saut angka sangkap na uli sangkap na denggan, dipargogoi diparbisui hamu mangaradehon saluhutna angka na ringkot, na laho sipatupaon ma patupaonmuna, patupahon pamujion tu Debata, dohot las ni roha tu angka keluarga nang sisolhot, nang saluhutna angka dongan. Debata ma mamasumasu. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debatanami, na pasahathon hatuaon i, jala Ho do Debata bona ni hatuaonnami. Nunga dilehon Ho Tuhan saluhutna na laho sidalanannami angka dalan na pinaradem. Jala i ma Tuhan na laho sidalanannami. Tarlumobi Tuhan na manjangkon saluhutna hatuaon nasida. Antong songon i nang di anak dohot boru ni huriam na laho mamungka pardongansaripeon i, jala manjangkon pasupasu pardongansaripeon na sian Ho di tanggal 30. Ho ma ale Jahowa Debata na marhuaso di ganup nasa pangaradeon ni roha, pingkiran nang saluhutna angka na ringkot di bagasan parngoluon. Ho ma na paradehon diri nasida saluhutna, asa tongtong di bagasan panghirimon dohot las ni roha, di na laho manjangkon pasupasumi. Jala paradeonmu nasida Tuhan gabe keluarga ni na porsea, na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jala na mangkahangoluhon saluhutna haporseaon. Antong ale Jahowa Debata, Ho ma na tongtong pasauthon saluhutna pasupasu di keluarga besar Purba, songon i di keluarga besar na adong di huta Bengkulu on, songon i na adong di Palembang, songon i na adong di huta Padang. Ramoti nasida saluhutna Tuhan. Pasupasuonmu saluhutna natuatua ni anak dohot boru ni huriam on, asa tongtong nasida di bagasan las ni roha songon so hariboiboan, di na laho manguduti ulaonna huhut mamuji pasangaphon goarmu. Antong nunga tumpol be saluhutna parpadanan ni anak dohot boru ni huriam, nang keluarga nang sisolhot saluhutna di adopanmu na badia. Antong ale Jahowa Debata, urupi nasida asa hot di padanna, jala margogo nasida manopot ari na pinasahat. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus, goar na martua silehon tua di hami. Amen.